Kedam tang pai pai chiklo ni phai isiar ni pen sarklim tiso pu ariso ania hempen barjo ya phi kopi koson konatong kedam juilo ni ahemta chedam de la pen ania hemta chewang thu thedet si non pu anta kedo kethak adim thangna da berta kelong le da jok ahem apayatum kamatha kisung Bokajan sub division ke parlo lakhaing ko rahini sarupathar MAC constituency angkang lakha ke thom dilaujan hemairong piarong amekar John Matik bidaterang ahemalong ke domati sarklim tiso poriso anilapen amehai ahemalong si ningkani siso se anapor dotunlo bonta nona banki kopi ko son pelone kedam tang pai pai chikloni phai isiar ni pen kopi ko son pelone ani amehai hemalong pen barjoisi apai anilapen adonarap atuma phan pamang hupronglo Athe hala so hut pen barjui non puan sitami hemche wangwe lapen kedo kethak adim maduta pachini pon thek thedarlo labang so jok phai kunia cheklo ni phai isiar ni sarklim tiso pai ani lapen adonara batum pherangkya mai phaponsi solangdo ningke mearat aphan kerat kachohang pon hem ka chelele det ariso sarklim tiso ania hin pen nang ke thandu na tengki sarklim tiso hem pen ke bar hot ke thangnata nang than te kang ke la pen nang pachini te kang ki rong robarlo ripiklo adungarai rong berong thak ana long sitami ri etlo ajirpo ajirpi halloween ke do adonarap atuma phan anta arju etlo bon sitami thanga birta ta longpon pedet lupusi nang thantun sarklim tiso anjir pilo aben hanglo ne bong daksi do ningkani silo alangli hemben kedam thangnata pinison thanakangke mamasi ni tumta son mathamang hupronglo pe matha ta mathalo alangli konasi kidoma lasi kilong jia phan anu mahnu patame theklong pusitame khubor mate nang ke than jia phan si hokle do tame ni tum lak number contact long tame nang ke call jia phan si tuning ridunlo Halapu sarklim apai pen nangke pachini do na tengki sarklim tiso arong binong amen lake West Karbiang long Mokoilum police station ke parlo Jen Milik arong henlo akisar amen lake Karlitang Kamal tiso lapen apai amen lake Sunderis phangchupi henlo non an arta ningkan troxy plengpon etlo a oso kaporhia banki avi bangka prek alam leke thek ota kali La sikomani jongsi theklong la pen kachinya bang do polotang te la photo kilang pen paching bara aber ki jong pona phone number 8099247369 la pen 6001152296 along nangke pachini jia phansi chuning ripon lo pusi ningche pon nili pinia ni nang litum phirangke to phanang cho phanang kok ke la pohelo nili supo sarklim ladak ani to hamse ke do ani ke la herlo lasi ladak ke do nengkani sirai beng ne dolo ke do anke ladak pense ko sono ne alang dam joilo piniar ni agos tarik si pen ke dam piniar ni ta methang khobor talong le derlo thang khobor ta veterlo lasi nang litum phan nang lang pidon thek je mane nang ri pidon thek je mane posi na chuning ri lo phirang ke tum phan stame Balipathar pen presente rang Karbing long life